pacho, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Allez, l'Ostau, allez, les petits! Sabetz com ètz? Allez, qui va? Sauta la lenga, hada, sauta, brama, brama, que t'avi tà córrer, la lenga davant lo francés. Galopem, la Passem, correm, la Passem. Galopem, la Passem, correm, la Passem. Celebrem de perem. A passar lo messatge de la nosta cultura, de la nosta lenga, pendent 2109 quilomètres. 10 vias, uei, ueit despartaments, pertot en Gasconha. Anem, endavant tostemps, damb fòrça correm, estiam e luenh. Anem, endavant tostemps, melhor qui credem, qu'en çò qui èm. Anem, endavant tostemps, damb fòrça correm, estiam e luenh. Anem, endavant tostemps, melhor qui credem, qu'en çò qui èm. Ua lenga tà tots, correm, la Passem! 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 Anem, endavant tostemps, estiam e luenh. Anem, endavant tostemps, melhor qui credem, qu'en çò qui èm. Anem, endavant tostemps, amassa correm, estiam e luenh. Anem, endavant tostemps, melhor qui credem, qu'en çò qui èm. Ua lenga tà tots, correm, la Passem! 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 Pichu pachu! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! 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 Anem, endavant tostemps, amassa correm, espiam e luenh. Anem, endavant tostemps, e qui va, e qui va, qu'en çò qui èm. Ò pòble deu monde! Qu'i arribam, qu'èm hèit 10 dias, 9, 8, ueit despartaments deu cap per la nosta lenga. La Passem! Anem, endavant tostemps, amassa podem, estiam e luenh. Anem, endavant tostemps, melhor qu'i credem, en çò qui èm. Anem, endavant tostemps, amassa podem, espiam e luenh. Anem, endavant tostemps, melhor. cridèrem, en joguièr. Anem, endavant tostemps, amassa podem, espiam e luenh. Anem, endavant tostemps, mei hòrt que credem, en joguièr. Unega los tacons, correm la Passem! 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 Pichu pachu, pichu pachu, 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 la Passem! Que'ns cau l'ordenador entà pregar. Que va? Ça va, ouais. Allez. Na, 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 na. On va trouver une banderole à ramener. C'est l'heure de faire la fête. Et la douche avant. Et même, les douches. Mercés. Emma qui dit douche. Il me disait que non. J'ai dit si, Emma a dit que... Et attends, faut que je récupère mon sac, comme ça, c'est facile. Eh ben. Ah, il faut prendre tes chasubles, là. Je peux les prendre, celles-là, Emma ? Ouais, ouais. Il a tout donné, là. Là. Allez. Vincent, on va à ta voiture ? Ouais, es que devi hèr quauquarren tau dirècte? Tu peux l'attraper. Es que devi hèr quauquarren tau dirècte? Ça ? Ici. Allez, je vais aller poser mes affaires qui... Aïe, oh, oh, waouh. Bah, moi, j'avais fait le trou et on n'avait pas trouvé le trou. Et j'avais... Mès es impossible! Perqué avèm pas aquel camion per filmar los discorses? Je sais pas. Parce que quand Flo a dit qu'on lui avait dit c'était lui. Mais attends, le direct, c'est... Mais non, mais il y a tout le monde qui est là, il y a 300 personnes sur le direct. Monsieur Lego, allez. Mais faut lui dire, hein. Oh. Mais non, mais on peut... Mais ouais, d'accord, mais ouais, mais espèra a filmar lo discors. C'est bon, es sus la plaça, davant lo... Parce qu'on nous l'a envoyé là-bas. Le camion, ça c'était le nôtre, l'autre on nous l'a envoyé, on nous a dit E monde, esperatz un drin, vos anam miar au discors. Desolat, eh? Petit chepic tecnic. Pichu pachu, pichu pachu, la Passem. Pichu chepic, pichu chepic, la tecnica. Attention, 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 attention. Non, non, il y a bien quelques copines derrière, par là. Vas-y, vas-y, vas-y. Y a personne. Oh là là. Emma, il faudrait que tu me passes le câble jack. Attends, mais je vais là-bas. Il y est là, après là. Mais oui, mais il y a la caméra, elle est là. Quelle caméra ? C'est pour faire passer en direct le... Mais il y a 150 personnes là qui sont... Mais l'autre, il est garé là. Ils ont demandé le camion neuf là-bas, il est garé et ils voulaient le camion neuf, hein. Mais es aquí qu'i a tota l'installacion? Les gars, qu'est-ce que je te dis ? Non, non, mais ça savait. On sort le camion maintenant. Parce que jo que soi... Maintenant qu'il est placé. En fait, adara que soi... Parce que la caméra, on peut la décrocher là. Ouais, mais là, on va relancer le live. On a eu 300 personnes sur le direct, là, il y a encore la moitié dessus. Mais en mode platèu o son intervistas atau? Ouais. Vas-y. Que hès intervistas atau o au platèu? Ouais, vas-y. Ok, ok. Donc vòles que te mandi monde? Torni metre lo son. Vas-y, vas-y. E i a encara 145 personas d'aquí. Anem, monde! Qu'esperam que l'organizacion fasca son discors aquí. E ouais, mais en pas dens lo bon sens. Me caleré que siu... Ah, es bon adara? Informacion de Richard sus la camèra, mais... Anem! Adiu Simon, adiu Emma. Adiu, que va? Ça va et tu ? Mal au genou, mais ça va. Pourquoi t'as couru ? Enfin, oui, mais j'ai surtout dansé avant. E que vam passar au moment oficiau de la fin d'aquera corruda de 2000 quilomètres. Mais c'est pas de jeu, ça. Vous allez au parking, vous allez au... La Gasconha, d'un cap a l'aute. Un gran mercés a vosauts d'èster tots amassats aciu. Donc, tot que va començar per la paraula de Ligam, qu'ei normau, Ligam qu'a organizat la corsa. Après, qu'enteneram lo messatge secret qui ei esconut dens lo ligam e que passeram, après aver cantat Aqueras montanhas, que passeram au discors oficiau deus elegits de la region, deus elegits de l'aglomeracion e deus elegits de la vila d'Anglet qui arcuelh aquesta arribada. Donc, en purmèr, Ligams. Que vam remerciar tots los benevòles que van tribalhar pendent dus ans tà arribar a aquò. E mercés a tots e totas. Bon, que vam aperar totun quauques benevòles aquiu qui se son hèits aquiu, los benevòles qui son aquiu e deus grans sectors, Alain Castagné, si ei aquiu, Serge, que pòs viéner tanben, que pensi. Oui, que vienes tu, oui, qu'ès tu, Serge. Il n'y a pas que un seul Serge aquiu. Si i a quauqu'un deu Gèrs, d'Òlt-e-Garona, de Gironda, monde de pertot aquiu, de tot Gasconha, tota, de Coserans, Bigòrra, tanben. Si i a quauqu'un. Que i a? Benoît? Benoît. Benoît, eh ben, oh, Benoît Porto. Ah, ben, oh, voilà, que nos arcuelhen en Anglet ací. E donc, amics, amigas, que l'avem hèit! Qu'avem caminat amassa aquiu sus mei de 2000 quilomètres. Qu'ei totun lo doble, lo doble de dus ans a, qui èra dejà lo doble de dus ans a, qui èra dejà quasi lo doble de dus ans a. Donc 2000 qu'ei totun istoric per nosauts. Sus aquestes 2000 quilomètres qu'avem portat la cultura, los arrisolets, los encontres e la lenga. La lenga qui's parla, qui's canta, qui's transmet tot au long briu deu parcors, la lenga que viu. E que vam totun arremerciar particularament, ben, tots los corrurs, tots los qu'an corrut quilomètre après quilomètre, devath la ploja, la periclada a 3 oras deu matin, e tostemps urós, aquò qu'ei incredible. Los benevòles, tanben, pr'amor que n'i a benevòles qu'an organizat sus cada tròç, cada parçan, tà har víver aquesta corruda, que pensi que i a mei de 200, 300 benevòles dejà, pertot en Gasconha. Donc, que'us podem aplaudir tanben. E aquesta corruda que s'ei hèita tanben mercés a, ben, a tots los qui son passejats, solide, los montanhòus qui an traucat d'ua vath a l'auta, la vath d'Aspa a la vath d'Aussau, a maugrat de la meteo qui n'èra pas hèra beròia a la debuta. a totas las associacions qui an dat un còp de man, qui an crompat, a tot lo monde aquiu, aquí, a las associacions, donc, aus artisans, a las enterpresas, a las familhas, a las mairias e las collectivitats qui son aquiu tanben, qui nos an sostenut tau passatge de la Passem. Donc, que podem aplaudir tot lo monde aquiu, enqüèra un còp. E tots amassas aquiu, tots amassas, qu'ei lo purmèr còp qu'avem hèit país, Gasconha sancèra, qu'avem corrut amassa. Òsca! E la Gasconha que vòu la lenga pertot, solide. Que volem la transmission familiau, que volem la transmission a l'escòla, que volem que la lenga sia ficada, que volem ua politica lingüistica hòrta per la nosta lenga. Que s'envòla viste. Bon, adara qu'ei lo moment totun. Pr'amor deman, Emma, que sèm passats lo ligam. E a l'endehens que i a un messatge qui avem portat shens saber çò qui èra escriut a l'endehens. Donc, aqueste messatge aquiu qu'ei estat escriut, adara qu'ac podem díser, per ua hemna qui arriba. Sais pas si marcha, oui, que marcha a meitat, si que marcha a petit pet, mais que depend deus moments, deu vent, segurament. Donc, qu'estó professora, conselhèra pedagogica, que participès a la creacion de classas bilinguas, que canta, que musiquejas dens mantuns grops de musica gascona, despuish annadas e annadas e annadas. E donc, qu'as animat talhèrs, bals, estagis. E donc, que podem aplaudir e arcuélher l'autor deu messatge, donc, Dani Madier-Dauba. Que cau tirar lo scotch. E òc. Qu'a tienut 2000 quilomètres, n'ei pas per arren, eh? Lo ligam, lo messatge que s'obreish. E lo messatge que s'obreish. Qu'ai besonh d'ajuda. Mercés plan a tots. Es una granda emocion tà jo de la causida d'èsser mairina d'aquela edicion. E vos legi lo messatge escrivut i a 5 o 6 mes d'aquò, per la Passem 2026. 900 pas tà cadun e 180 000 tà tots, ligats per la fòrça de la lenga nòsta. Amassa, enguan, tornerem córrer tà portar la lenga dens aqueth país de Gasconha que partèt de las montanhas cap a la mar, capvath rotas de planas e de lanas. Que portèrem lo messatge de la lenga vielha, que ven mei joena cada an, coma la hada maravilhosa, cada còp qu'ua mainada o qu'un mainat la se torna prénguer, la se torna parlar, la se torna cantar. La musica deus mots, la musica tot simplament, nos mena suu camin de l'amor e de la libertat. La poesia en musica qu'ei l'expression de la diversitat de las culturas e de las lengas. Qu'aimim la nòsta singularitat tà que nos agradin las riquesas deus vesins. Mercé prumèr a totas e tots los que nos l'an portada dinc aquí, dinc adara, los nòstes ajòlas e ajòus. Un brave camin. Mercés hèra aus regentas e regents que se son revirat las margas, qui pas a pas, a pas a pas, ací, aquí, qu'an hèit de la lor classa lòc de vita on la lenga s'es desvelhada, s'ei apregondida, qu'ei estada partejada. Atau, de la montanha a la mar grana, la lenga gascona que convida dròlles e dròllas de pertot, que daubrís los uelhs suu monde d'auei dens la sua pluralitat. La lenga m'ancòra dens lo país men e mei la parli, mei compreni la diversitat deu monde. Camina, lenga! Pichu pachu, pichu pachu! La Passem! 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 Òsca! Mercés! E abans de balhar la paraula aus qui nos arcuelhen uei sus Anglet e formacion professionau. Donc, aus qui nos arcuelhen ací, la vila d'Anglet e tots los elegits, que vam cantar amassa Aqueras montanhas, qu'ei totun ua canta que s'i enten pertot en Gasconha. Qu'i vam? Amassa? Aqueras montanhas que tan hautas son, m'empachan de véder Se canti, jo que canti, canti pas que jo, canti per amiga que jo Si sabi las véder o las encontrar, passerèi aguerto shens poder negar. Si canti, jo que canti, canti pas per jo, canti per amiga que jo cresi jo. Aqueras montanhas que s'abaisheràn e mas aurelhas que pareisheràn. Si canti, jo que canti, canti pas passar aus mots oficiaus, qu'èra normau de començar per los qui tribalhan cada dia a la vita de la nosta lenga, au nom de la nosta region Aquitània e tanben de la region Occitània, que parli de Jean-Louis Armand, lo president de l'OPLO, l'Ofici Public de la Lenga Occitana. Adishatz a tots e totas. Je tiens à saluer monsieur Blondoli, le maire d'Anglet, qui est également représentant du département, monsieur Henri Bellegarde, maire de Bedous, qui nous avait accueillis la semaine dernière pour le départ, monsieur Alain Iriart, président de la communauté d'agglomération du Pays Basque, également monsieur Daniel Barnex, président de l'association Ligams. Il est là, vous pouvez l'applaudir. Alors, je tiens tout d'abord à féliciter toutes les personnes, quel que soit leur statut, qui ont participé à cette quatrième et belle et très grande édition de la Passem. Donc, ça a été dit, sur 2100 kilomètres, six ou sept départements ont été, huit départements ont été traversés, tous les départements, je crois, de la Gascogne, y compris chez nous, dans le lointain Haute-Garonne, pour la première fois, et j'en suis très heureux, très heureux de l'avoir accueilli également sur ma commune. Non, non, i a, me pòdi, mès i a monde qui compren pas, donc vau continuar. Donc, alors, bon, en occitan, bon. Vòli mercejar l'associacion Ligams e la sola persona que trabalha per l'associacion, Madame Emma Baile, e tanben, ont es la hemna? Ah, dens lo camion là-bas. E tanben saludar tots los grops locaus que se son donc mobilizats per organizar aquera Passem tot au long dau camin e que nos a permés de hèser víver lo mes de la lenga, un mes de la lenga particulièrament ric. Las institucions publicas tanben que se son mobilizadas, e notadament l'Ofici Public de la Lenga Occitana e lo CIRDÒC, pòden aplaudir lo CIRDÒC e l'OPLO que son aciu. Lo Congrès que i es tanben per aquiu. Las associacions, las entrepresas, las collectivitats e los particulars que an aportat un sosten en crompant quilomètres, çò que a permetut per la seguida d'acompanhar un gran, que permetrà per la seguida d'acompanhar un nombre important de projèctes sus tot lo territòri gascon. E enfin, los corraires e las corrairas e lo public qu'es vengut nombrós sau camin per aplaudir e saludar la Passem que passèva. Pòdetz aplaudir tot aqueth monde. Soi en trin de legir en francés e de revirar en mème temps. Vòli díser combien aquera mobilizacion dens los nòstes vilatges, dens las nòstes vilas, portada per mantunas generacions, es un biais de granda fiertat. Nos balha un messatge d'espèr e d'optimisme per la nòsta lenga, de las Pirenèas a la Gironda, d'Òut e Garona a las Landas, de l'Arièja dinc a aciu a Anglet, una vila simbolica que illustra perfèitament la diversitat lingüistica e culturala e que montra que aquò es possible d'auger una diversitat lingüistica e culturala a Anglet, en país gascon, mès a la pòrta dau País Basc. Vos asseguri deu sosten de la region de Novèla Aquitània, sosten fòrtament marcat au costat dels autes partenaris publics per lo desvelopament de la lenga e de la cultura occitana. Donc la region de Novèla Aquitània se mobiliza per lo desvelopament de l'ensenhament, notadament bilingüe, en acompanhant la formacion dels adultes e mai en sosten als artistes, disèm aquò, artistes e a la creacion. Vòli rapelar que n'i a pas de lenga viva sens cultura e teni a felicitar los artistes Jordan Tisné e Juliette Minvielle per la cançon, per la lor cançon Lhèva-te per la Passem. Hestejam de pè frem, nosauts disèm frem, dise pas, sabi pas díser mème en gascon d'ací. Celebrem de pè frem, fêtons de pied ferme, célébrons de pied ferme, eh bien, que la Passem vive encore longtemps. Je vous souhaite à toutes et à tous une excellente soirée. Adishatz a totas e tots. Coneishi bien la Dani perque es d'Òut e Garona coma jo, e m'a hèit classa en occitan i a quauquas annadas. Un grand mercés per aqueths mots, e tà que la hèsta sia grana e sia bèra, que cau tanben sòs. E qu'ei, bon, que soi lo president de l'associacion qui a organizat aquesta arribada, aquesta hèsta d'arribada, e que devi arremerciar duas entitats locaus, l'aglomeracion País Basco, representada au ser per lo son president, e plan segur, e plan segur la mairetat de Baiona qui nos a auherit tot aqueste vilatge, tot aqueste vilatge blanc, mès tanben la patinadèra tà au ser, pr'amor que i avè, ah, d'Anglet, perdon. La mairetat d'Anglet, qui'ns a auherit la patinadèra, que i avè un risc d'aver pericle au ser, donc n'èra pas possible d'organizar lo concèrt dehòra, donc que l'avem organizat acerà, e que'vs inviti tots a, qu'èra previst a 8 oras, pensi que serà un mei tard, a anar escotar lo quartet Minvielle Tisné, qu'èra previst a 8 oras, e après Carnahash, qu'èra previst a 10 oras, mès que i averà, com l'arribada de la Passem, ua petita atrasada. Donc, que vau passar la paraula en purmèr a l'aglomeracion País Basco, que'ns an ajudat hèra dens la navèra version qu'avètz vist abans de Tot en vedent, qui èra, qui s'ei amplificada dab hèra de navèths cantaires tad aquesta ocasion, e tanben tà pagar ua partida d'aquesta arribada tanben. Donc, un grand mercés a l'aglomeracion, que dèishi la paraula, Mossur lo President. Adishatz a tots! Quau plaser d'estar au ser dab vosauts! Vous avez compris que ce n'était pas ma langue maternelle, mais c'est un vrai plaisir de pouvoir démarrer ce petit discours dans une des langues de notre territoire qui mérite le soutien. Bravo d'abord à vous tous d'avoir organisé cette belle manifestation par rapport à une des langues de notre territoire qui mérite d'être soutenue. Et d'abord féliciter la Ligam, hein, pour, voilà, tous ses efforts pour faire en sorte que cette langue puisse exister aujourd'hui et demain. La communauté d'agglomération est là avec la commune d'Anglet, est fière de vous accueillir sur ses terres pour l'arrivée de cette belle course. Et nous avions, il y a quelques années, c'était le démarrage à Bidache, hein, je crois que quand elle avait démarré, aujourd'hui, c'est l'arrivée, la Bouquet-Bouquet, l'arrivée ici, à Anglet. Et nous sommes très fiers avec mes collègues de la communauté d'agglomération de participer à cette belle manifestation au nom d'une de nos belles langues du territoire. La communauté est une terre un peu charnégou où se côtoient le basque, l'occitan, le gascon et le français. C'est une terre, un trait d'union, un beau trait d'union entre l'euskara, nos langues ancestrales, l'escolan d'un côté, l'occitan gascon de l'autre. Chaque langue a son histoire, sa place, sa culture, mais en tout cas, ces langues-là, c'est le socle de nos cultures. Et il faut les respecter, il faut qu'elles puissent vivre ensemble, se côtoyer, grandir, pour aujourd'hui avoir aujourd'hui une place et demain un avenir. Cette arrivée à Anglet reflète aussi parfaitement le dialogue qui doit exister entre les langues de ce territoire et l'espace Tivoli, qui a vu le jour il y a quelque temps grâce à l'action de la mairie, du maire Claude Olive. C'est un espace où se rencontrent ces langues, les associations en faveur de l'euskara et de l'occitan gascon. La Passem enfin. Voilà, c'est une belle aventure que vous avez. Une très belle aventure. Et c'est une place importante pour mettre en avant toutes les formes et toute la richesse de l'Occitanie, le béarnais, le gascon, le guyanais. Que de chemin parcouru. Vous avez dit tout à l'heure, si j'ai bien compris, qu'on avait démarré à 400 kilomètres. Nous sommes aujourd'hui à 2100 kilomètres et j'ai compris que chaque année vous doubliez. L'année prochaine, c'est donc 4000, si j'ai bien compris. Cette année également, c'est le centenaire de l'Académie gasconne qui a toujours défendu la langue et la culture gasconne dans un esprit de confluence et de cohabitation avec les autres langues et l'euskara en particulier. De grands linguistes comme René Lafon ou Jean-Henri Cellard ont montré toute l'influence qu'a exercé le gascon sur l'euskara et vice-versa. Des emprunts lexicaux, des expressions spécifiques, mais également une influence culturelle et patrimoniale. Voilà, je voudrais vous féliciter à tous d'avoir participé à cette belle manifestation, à ceux qui l'ont organisée, la Ligam, mais également bravo, et j'espère ne pas me tromper dans la prononciation, mais je me relance à nouveau comme tout à l'heure. L'association Hèstes e Pastorales in Baish Ador pour avoir organisé cette très belle arrivée à La Barre et pour avoir concocté ce très beau programme festif, et remercier également la ville d'Anglet qui s'est donné les moyens pour accueillir cette belle manifestation. Il faut que nous continuions à travailler ensemble pour défendre nos langues qui sont importantes parce que c'est la richesse de notre territoire. Mercés a tots e endavant tots amassa entà l'occitan gascon! Un gran mercés, Alain, per aqueths mots, e que vau ensajar de non passar la pèca d'abans e d'invitar lo maire d'Anglet a parlar. Bien, merci Guy. Je pense que depuis que tu as quitté le mundillo politique et tu as été élu dans cette ville, il faut que tu refasses un peu de géographie. Mais on mettra ça sous le coup de l'émotion et de l'égarement. Mes chers amis, moi je vais essayer de remercier chacune et chacun d'entre vous. D'abord, je voudrais saluer Madame la députée, chère Colette Capdevielle, qui est juste derrière moi, elle est là. Merci d'être là, Monsieur le Président de la communauté d'agglomération, mon cher Alain Héricart. Alors, il y a des représentants de ville, Monsieur Etchegaray, mais Pancho, qui est là. Merci, merci d'être là. Représentant d'Urt aussi, Angélique Miura, qui est là. Puis, je sais pas où est le maire de Bedous. Il est où ? Il est par là ? Il s'est échappé ? Bon, il s'est échappé. Je vois des conseillers départementaux. Je vois monsieur Antoine Curucharry, alors, qui était en charge de la culture et des langues. Ah, on sait pas, on sait pas. On sait pas, mais il est là. Donc il est là, on sait pas. On a un indice quand même, hein. Merci d'être là en tout cas, Antoine. Merci beaucoup. Je vais arrêter de plaisanter. Monsieur le président de l'association Ligams, cher Daniel Barneix, merci. Monsieur le président de l'Académie gasconne Baiona-Ador, mon cher Guy, mes chers collègues du Bas-Adour et du Seignanx, mesdames, messieurs les élus, mesdames, messieurs, mes chers amis. Alors vous dire que je suis heureux, un euphémisme. Je suis même heureux et avec plein d'émotion de recevoir l'arrivée de la Passem ici à Anglet. On a mis ça sur pied il y a bien longtemps, mon cher Guy, dans mon bureau, où on s'était vu. il y a 4 ans, et on avait dit, ben, écoute, peut-être qu'on la fera arriver à Anglet, parce que ça avait, il y a 6 ans. Le temps passe vite. Ouais, c'est ça. En tout cas, la fierté de vous accueillir ici avec des collègues qui sont là, qui ont couru, hein. Je en parlerai, j'en dirai deux mots tout à l'heure. Depuis la ville de Bedous jusqu'à La Barre, en passant par Marmande et Pau, vous avez en effet parcouru plus de 2100 kilomètres traversés. Bien. Et alors, un grand bravo. Qui ont relayé pour défendre tout au long de ce parcours de 10 jours la langue et la culture gasconne. Voilà un événement, mes chers amis, convivial, rassembleur et utile à mettre en lumière un peu partout sur notre territoire nos langues régionales. Alors ici à Anglet, nous avons en effet la chance de bénéficier d'une double culture, gasconne et basque, qui fait toute la richesse de notre identité singulière. La Passem, d'ailleurs, résonne comme un écho gascon à la Korrika que nous avons accueillie ici en mars dernier et à laquelle nous avons également participé dans le même but, d'affirmer notre soutien plein et entier aux langues régionales de notre territoire. Ces langues, souvent parlées à la maison par nos grands-parents, par nos parents, qui sont celles aussi de nos contes et de nos chants traditionnels et qui cohabitent avec le français quand elles ne lui ont pas été antérieures. Vivantes, ces langues doivent le rester et nous avons dans cette bataille notre part de responsabilité. Nous l'assumons en soutenant également avec constance les deux cultures inscrites dans notre territoire et notre patrimoine anglois. Un grand bravo à l'association Ligams. Je voudrais qu'on les applaudisse pour l'initiative de cette organisation de cette course de relais en faveur de la langue. À l'Office public de la langue occitane et à son directeur, monsieur Gauthier Lagalaye. Je sais pas où il est. Oui, monsieur, oui, il est là. Merci, Gauthier. Ces artistes qui ont aussi rendu tout au long de la journée ce village d'arrivée si jovial. Certes, la Passem est née en 2018, elle est encore jeune, mais son succès grandit et nous permet de penser qu'elle connaîtra une belle longévité. Et c'est en tout cas ce que nous vous souhaitons. Merci également à l'Académie gasconne et à son président Guy Mondorge, dont les travaux rayonnent tout le Bas-Adour et qui fête presque jour pour jour, jour pour jour, ses 100 ans d'existence. On peut les applaudir. Bravo, bravo, bravo. Enfin, je souhaiterais remercier cette association historique de la commune d'Anglet, qui sont les Genêts d'Anglet, qui ont accepté de prendre en charge l'espace bar-restauration que vous avez juste au-dessus, sur le site d'arrivée, ici à La Barre, afin que nous puissions partager ensemble un moment de convivialité. Je conclurai en saluant mes collègues présents ici en nombre pour soutenir la cause gasconne portée par la Passem, ceux qui ont donné d'eux-mêmes pour parcourir les quelques kilomètres qui nous séparent de l'hôtel de ville ici. Alors je vais les citer. Ils sont là : Alexandre Cardenas, Mathieu Bourrasso, Océane Guillermin, Léo Micoin et Jean-Paul Gourgue. Alors c'est lui qu'on lui a fait porter lo ligam, parce que c'était le plus âgé. C'est, voilà, on s'est dit, pourvu qu'il lui arrive rien sur le premier kilomètre. Merci Jean-Paul. Je voudrais pas oublier aussi un collègue qui aurait dû courir, mais qui est à côté de sa maman, qui est partie trop tôt, et qui était une dame qui défendait la culture gasconne. C'était Madame Morico, qui nous a quittés il y a quelques jours, et son fiston, qui est un de mes adjoints, qui devait courir, eh bien, il est auprès de sa maman et il l'accompagne pour ces derniers moments. Je voudrais lui faire un petit salut amical, parce que, que ce soit Jean-Louis ou que ce soit notre amie Madame Morico, Micheline, elle a donné beaucoup pour la langue gasconne, et elle le défendait beaucoup. Merci de les applaudir. Et je ne voudrais pas oublier, parce que ça a été quelque chose de phénoménal, les échassiers. Quand on les voit courir, qu'on a du mal, nous, à rester, parce qu'on est blessés, nous, hein, on est des grands blessés, on n'a pas pu courir avec Alain parce qu'on est blessés, et on ne pouvait même pas être sur le banc des remplaçants. Non. Et alors, quand eux, on les a vus passer avec les échasses, on s'est dit, mon Dieu, comment ils font. Un grand merci, applaudissez-les, parce que c'est quelque chose d'exceptionnel. Je voudrais aussi remercier celles et ceux qui ont œuvré et qui œuvrent aujourd'hui au rayonnement de notre culture au sens le plus large du terme, notamment mon adjointe en charge de la culture, elle est là, Liane Béobide. Merci Liane d'être à nos côtés. Son élue déléguée aux langues régionales, elle est là, Annie Idiard. Merci Annie d'être là, accompagnée de la directrice de la culture qui a veillé sur l'arrivée ici. Merci Aurélie Poton. Merci Aurélie. Encore un grand bravo à chacune, à chacun d'entre vous pour votre engagement. Alors je ne saurais conclure sans citer ces quelques mots qui forment notre devise, et oui, On va pas se refaire. Anglet est gasconne. Et ça rappelle nos origines. Alors que nous nous trouvons ici en lisière de la forêt, et puis à quelques pas de l'océan, et à quelques mètres seulement de l'océan. Mair e pinhadar per m'aidar. Ma mère et la forêt pour m'aider. Vive la Gascogne et vive la Gascogne ! Un gran mercés a tots, qu'ei l'òra d'ara d'anar minjar un petit nhac, d'anar béver un petit còp, tots qu'avetz corrut, pensi que la set qu'ei presenta, donc que's vam arretrobar devath lo chapitèu, ça serà, e après, dens la patinadèra, entà... Ah, que Juliette que canta? Ah, non sabi pas. Alavetz, abans de se n'anar minjar, que m'an dit que i avè la canta de la Passem 2026, dab Juliette. A tu, Juliette. Perdon, Juliette, abans de cantar, que s'ei trobat ua... Ah, qu'èra ua clau. As dejà entenut quauqu'un o quauqu'ua parlar atau, dab mots vesins de la lenga latina? Vam denar Francés Prumèr, Abat Gregòri, Jean Ferry, aquiu que serà ua celebracion tà la lenga occitana e tota. De gaucha a dreta, gascon, lemosin, lengadocian, auvernhat, provençau, vivaroaupenc. Ah, mais moi, je parle patois. Oh, oh, sai, sai, sai com es, sabietz com es? He, he, sauta la lenga, la sautadèra, brama, brama, de plaser tà har córrer la lenga davant lo francés. Galopem, la Passem, acorrem, la Passem, hestejem, qu'esperem, celebrem, qu'esperem. Galopem, la Passem, acorrem, la Passem, hestejem, qu'esperem, celebrem, qu'esperem. Sai, sai, sai com es, sabietz com es? He, he, sauta la lenga, has la sautadèra, brama, brama, de plaser tà har córrer la lenga davant lo francés. Galopem, la Passem, acorrem, la Passem, hestejem, qu'esperem, celebrem, qu'esperem. Galopem, la Passem, acorrem, la Passem, hestejem, qu'esperem, celebrem, qu'esperem. Estelle ! Belle chanson. E adiu! Adiu, Linette! Estelle ! Escotatz, benlèu anam far una conclusion tots amassa per clavar lo dirècte amb tota la còla Dètz. Adiu. Va plan? Tranquille, tranquille. Hop là, ouais. Qu'as vist qu'avem portat tot a fèr. As vist lo qu'èi hèit? Bon, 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 mais Attends, la conclusion, attends. Il y a tout le système ici ou pas ? Ah non, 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 cal tornar metre lo son sus, espèra. 2 segondas, monde. On l'a fait, on l'a fait ce direct pendant des jours. Ils l'ont fait là. Pendant des jours. Et là, maintenant, on était au source. Là, on était bon, on a réussi, mon pauvre, un truc là. Je peux te garantir que bravo les filles, les Antoine, hein. Bravo, je vais féliciter. C'est bon, tanben. Lo monde dens aqueth camion. Eh, es tròp petit aquel camion. A la regia, Canal Plus. Va ben, nos cal aprochar un pauc pel son. Voilà, Larzac. Bon, ben, monde, sèm arribats, fin finala, a Anglet, amb una part de la còla Dètz. Aquel dirècte es estat assegurat mercés a Simon, Benjamin, Estèla, Nineta, Lauri, tanben Pablo, Kenty, de a costat, Mathis. E Anaël tanben. E Anaël, lo beròi, lo polit. E mercé tanben a Richard per son concèrt. Mercé a tot lo collectiu. Sai pas qui parlar. Ara. E ben que vam copar lo dirècte. Profita! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la